Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 18, a neu 35 pan 43 ciang. Jeriko khuapi ah Jesu a tunkuan ciangin mittaw khat in khutdawh ngenin lam gei-ah a na tu hi. Tua mittawpa in mihonpi lam pai a zak ciangin, bang thu piang ahi hiam ci-in a dong hi. Amaute in, Nazareth mi Jesu hong pai hi, ci-in a gen uh hi. Tua ciangin amah in, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in a kiko hi. A mai-a pai mite in tuapa a daihna dingin nakpitakin thu a piak uh hangin, David tapa aw, kei hong hehpih in, ci-in nakpi-in a kiko semsem hi. Jesu zong khawl a, ama kiangah tuapa a paipihna dingun thu a pia hi. Mittawpa a kiang a tun ciangin Jesu in, bang kong hihsak ding deih na hi hiam, ci-in a dong hi. Amah in, Topa aw, khua ka mu kik nuam hi, ci-in a dawng hi. Jesu in, khua mu ta in, na upna in nang hong honkhia zo hi, a ci hi. Amah in thakhatin khua mu pah a, Pasian phatin Jesu nung a zui hi. Mi khempeuh in hih thu a muh uh ciangin Pasian a phat uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.